Sadi. Gari gura ani parale kaisamura. Selahnya Kakopur ani amsoike Bampur. Dabake wani motiki hani ani babani bamungke Sintamani. Mokoli maya sawi maya kane hamjak ma pognani kage. Haifana narokle khana thujago de bonole ang samaya. Ang pabo kaisa koktam ang suimani bono kisa ang pore khanarona puji songsa mani sana ani koktam ebo mungke corona. Corona anggai borok thibaika saimani ya boroni phaika singsa gonangai lockdown khlaika masaya manungya anggai tongbaika joto borok no mas thubui tongna nangkha kosto khlaibai sabo snamnai bithi kahamno sabo hamronai bemar hamyano corona bithi snamui tongkhe sini hau bo rophaijakhe sungbo theye yognai aproke Tini soba faimani belanya tongthokha ani koktambo orong paika hambai